Round deh so, over deh so, over deh so. Weh mi general deh? Weh mi general deh? Forward here, mi general. A 5 years now, him kick mi out. Inna di world, out inna di world. Unu don't put on di phone light, unu keep dem up, keep dem up, keep dem up, keep dem up. Cause unu fi record this and send it to di blog and di vlogger. See, now unu like di suck dem mother. Listen, one voice. Him send mi to di world. Nuh care how big mi get, nuh care how Strike Force, it just a rooftop under di structure of Fort Jenner. It cyaan change. A how much years of friendship? Seen, and it cyaan change. Enough bwoy, yuh see buss artist bwoy, and yuh see dem artist come diss dem. Unu ever see mi diss him yet? Unu ever see mi diss him yet? Dat name respect. Cause mi respect him as a gangster. And him also respect mi as a gangster. Yuh know what I mean? Him never try violate mi inna no way, shape and form. And him know seh anything